Tidak putus dan tidak dilarang. Hana geutam. Pakon peugah hana geutam lé? Rupanya boh kayèe syeuruga pernah geutam lé Allah. Keu soe geutam? Keu Nabi Adam. Allah pernah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, wala taqraba hadhihi syajarah. Bèk kapeutoe bak kayèe nyoe beuh. Meunyoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, gata zalim, Adam. Meunyoe kapajoh, gata zalim. Nyan pernah geutam. Tapi untuk ukeue hana geutam lé, pajoh lé peue lam kapeue jih. Nyan, na boh kayèe lam syeuruga. Dalam syeuruga anharun, na krueng. Krueng nyan peuet macam lam syeuruga. Na sungai madu, na sungai susu, na sungai arak, na sungai tuak. Pakon arak ngon tuak na lam syeuruga? Karena donya geupeuhareuem lé Allah. Ata nyang geupeuhareuem di donya, geupeuhaleue keudéh. Artinya, pakon na dua boh tahaleue, memang ata nyang ka geupeuhaleue lé Allah dalam syeuruga, na cit. Nyang keujeuet na sungai susu. Sungai susu. Man pakon na krueng susu, geutanyoe galak lagèe susu. Neu deh mulai manyak tapi susu. Susu mak ni. Jadi dudoe ka rayeuk bacut ka susu leumo. Trok ayah ka tuha awak susu. Susu cit. Jadi jak keudè kamoe susu tambah. Untuk neukheun lé po keudè, hana puah yôh manyak, kan? Ka, meunyoe na susu asli. Susu untuk tulang. Nyan susu, maka lam syeuruga na krueng susu. Artinya na krueng madu. Ya, bak krueng madu, madu jeuet keu ubat di donya nyoe ureueng kan. Ya, jeuet ka mita madu saboh nyan. Sampai kadang-kadang na nyang unoe-unoe beuh po teucok madu dapur unoe karu lom. Karu ngon nyang ureueng po. Nyang po muphom di rumoh. Gara-gara madu. Bukan lé bèk tacerita keunan nyang ureueng nyan. Sungai madu. Na sungai arak, na sungai tuak. Ya, arak ngon tuak mabök di donya. Maka lé ureueng lam syeuruga, mabök lom, paléng mabök lom deh. Nya, ata ka geupeuhaleue lé Allah. Meunyoe meunan, oh, ureueng lam syeuruga, beda na deungoe beutôi. Buka cerita. Ubuk ka madu droeneuh, ka karu lom. Ka. Teungoh lôn peugah ureueng lam syeuruga, ujong geulakèe ngieng Allah, cit nyan nyang peureulèe peugah. Rupanya ureueng lam syeuruga nyan dudoe trok malaikat, geukheun lé malaikat. "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, na puas gata peue nyang geubri lé Allah?" Peue geukheun lé ureueng lam syeuruga. "Wahai malaikat, peue nyang ka geubri lé Allah nyoe keu kamoe mandum kamoe ka puas, tapi na nyang kureueng." Nyan bahasa. Na nyang kureueng lam syeuruga, hanjeuet na bahasa nyan. Bahasa kureueng hanjeuet na lam syeuruga. Pakon? Karena lam syeuruga nyan mandum beu-100 persen. 90,9 hanjeuet idéh bu. Hanjeuet, nyoe hana persen, sineuk hana persen, hanjeuet. Beu-100 persen. Lam syeuruga ata sempurna. Di donya hana nyang sempurna. Di donya na nyang sempurna. Ha, di donya na nyang sempurna. Soe peugah na, tidak boleh lakèe. Dah sempurna saboh, ujong dia. Rukok sagai sempurna, nan sempurna. Tapi tanyoe dalam donya hana nyang sempurna. Mandum tanyoe kureueng. Meunyoe bahasa Aceh mandum hansép. Jeuneuk hansép, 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 hansép. Nyan abéh ureueng, abéh gura, kai deungoe ureueng cukup brat, kasi dudoi putok bajèe, tuléh bak bajèe, hansép. Cit udép hansép, tapi tamah lom hansép dituléh. Ya, kan? Jangan salah lo. Rupanya lam donya nyan mandum kureueng. Hana péng. Hana nyang sempurna. Itanyoe ureueng nyan bukan mak, lepeh, kureueng, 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 kureueng. Nyang malam nyoe coy peulét bak HP, peulét bak TikTok, di ureueng bak TikTok geuseutôt pat keukurangan lôn. Kureueng droe geucukôp jai, geumita kureueng lôn lagèe. Maka na buet di dia peuhèk-peuhèk droe teuh. Kureueng droe teuh na cukôp luar biasa, ka seutôt kureueng lom. Ci deungoe lam donya nyoe na nyang sempurna? Hana. Ci deungoe, sidroe ureueng inong, lakèe mak mi. Droe ureueng inong neukalon keunoe ateueh ureueng agam. Ateueh ureueng agam neu ju siat, hana peue beda-beda. Cit na ureueng agam geupeugah lé Allah Taala bôh ganteng. Bak geupeugah ureueng raya panyang, miseu udeb raya, idong mancong, bulèe keuneng, dubai, kok ganteng ureueng. Geukheun lé ureueng inong, kok grong bang nyan, kok lagak bang nyan. Tapi ureueng bacut ka geusilak tupi sikhan hana ôk. Nah, ka ureueng. Paih raya ôk, aki geucapi. Paih raya aki bak aneuk jaroe geuciko. Nyan, ka sikat-sikat ureueng. Di kamoe agam meuseutôt ureueng inong beusempurna. Eh, tadeungoe? Ha. Mita ureueng inong beusempurna, teuka ureueng inong nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan." Kok lagak ureueng kulét, kok brat putéh, tapi bak idong bak lagèe boh jambèe meulabu. Dia lagak raya idong, idong kok brat, mancong, "Ya Allah, ya Tuhanku, babah kok ubit meucanca, karena hai tamong aneuk mata, aneuk-aneuk beuteuntèe dua mata." Entah hana paih mata, paih mata, ya Allah, mata kok sayu, idong kok mancong, babah lagèe plôk susu. Kok tai thèm trok punyueng. Paih muka, hana paih badan, ibadah, meusagai, igob laén langsung pun sagoe lima. Nah, Tuhan ni memang sempurna. Lupa lagèe. Maka cit deungoe deuh sidroe ureueng hawa geupeue moto barô. Beudôh geujak bloe moto barô. Lheueh tabloe moto watèe peuteubiet lé pabrik, nyan pasti deungoe payah haba, deungoe tamak nyoe, tamak jih. Ureueng bloe Honda ka lagèe nyan. Lheueh tabloe Honda puwoe nyan kajak tamak nyoe. Teuka lheueh cèk deungoe, ka pulueng stiker lé nyoe. Ka tamak nyoe, ka tamak kaca pion, ipeuduek kaca pion bulat, peuduek pun sagoe nyoe. Ipeuduek ata raya, tapeuduek bubuet lé nyoe. Geutelepon keudeh teumpat igob, tapeuék watèe lé nyoe. Han paih rupanya cit hana sempurna. Dah peugah rumoh, ubé raya peugah rumoh. Nyan cit kana ureueng peugah watèe ka lheueh rumoh, oh ma rumoh, ubé raya rumoh nyan. Man bak jeundela arak keu roh kaca polos. Adak meuiboh nyang na bungöng, kok mantap, geudeungoe lé po rumoh, geubuka jeundela. Geukheun lé ureueng laén, pintoe hana geuh. Roh buka siblah, adak buka dua lagèe pabrik, meukeudang barak. Beudôh po rumoh ubah pintoe, geukheun lé ureueng laén, resplang warna mirah, hana lagak. Lagèe teupekong Cina. Adak meukeunong biru laôt, meukeudang barak, geutuka warna cèt nyan, geukheun lé ureueng laén. Rumoh meunyoe beulaki beuneumpeu lagak, meunyoe hana pageue keu. Meunyoe keunong pageue stainless, meutam barang. Arah bèk 700 juta habéh keu pageue, seuôt ureueng laén. Man rumoh nyan mantap, mantap. Bak miyueb bacut. Miyueb ateueh, phèe bacut, dan mipeuék simeter seungoh ateueh. Oh, mangkok lagak. Beudôh po rumoh beuna geupeuék ateueh. Kok jai habéh phèe. Geuseuôt lé ureueng laén. Rumoh bak miyueb aneuk. Aneuk reunyeun sineuk, adak meukeunong meulhèe aneuk, aneuk reunyeun. Beuleubeh manyang bak jalan bacut, meukeudang barang. Soe keuneuk beuet meukeumah bak beko deh. Tapeugöt lhèe aneuk, aneuk reunyeun, pakèk pageue stainless kok lagak, aleuen dan keramik, beutôi lé kok tari rumoh nyan. Masya Allah. Tapi na, bak ureueng bacut rhot matang guru ju. Bak sibidu, ipanton bak binéh jalan. Nyan bak soe dan ni bang, nyan bak tsunami. Hana teuma sempurna. Maka cit ureueng komen-komen keu teungku nyang keu nyan keuh. Di teungku nyan ka teuntèe that paih jaya. Meunyoe teungku-teungku beupah bubèk na salah, nyan malaikat nyang putreun keunoe jak teumeubuet. Maka ureueng tamita keukurangan nyan. Teupaih teungku na seutôt peurumoh ngon hana paih, teuh hana paih peurumoh, taeu mak tuan ngon hana paih, taeu puléh. Eh, teungku nyan peue geupeugah, nyan adék ipar, adék ipar lom. Lom soe cit meukawen ngon malaikat. Maka meunyoe taseutôt kesempurnaan nyan tidak akan pernah ketemu. Ya. Maka hadirin yang berbahagia, adak Nabi nyebut kalau dia, lheueh muprang, muprang, mandum ka habéh muprang, mandum ka lheueh muprang, ureueng ka piôh-piôh. Ya. Tapi Nabi, itreun ayat teududoe, teududoe ka lheueh ka habéh prang, itu itreun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum." Pada suatu hari telah kusempurnakan agama kamu. Jadi, watèe peugah agama ka sempurna, nyan na sahabat-sahabat watèe treun ayat nyan, "Al-yauma akmaltu lakum," agama ka sempurna, sahabat-sahabat mandum geukhém-khém. Khém mandum sahabat. Rupanya na nyang muphom lam kawan. Bèk salah lôn tuan sang Saidina Abu Bakar. Saidina Abu Bakar tu, watèe geudeungoe ayat, "Al-yauma akmaltu lakum," agama ka sempurna, geuklik ubé raya. Kri, geuklik Abu Bakar. Geutanyong lé ureueng laén, "Hai Abu Bakar, keupeue taklik lé gata Abu Bakar? Seudangkan agama ka sempurna, muprang hana payah lé, nyoe dumpeue ka seuleusai lé." Geujaweueb lé Abu Bakar, "Idza tamma amru bada naqsuhu." Apabila saboh-saboh buet ka sempurna, akan deuh keukurangan. Rupanya jak lapor bak Nabi teuh dudoe, peugah nyan, geupeugah Nabi nyoe, nyoe. Peue keukurangan nyan. Rupanya watèe agama ka sempurna, geupeugah lé Nabi, "Lôn, lôn neuk tinggai gata, lôn keuneuk tinggai dunia." Nabi keuneuk peuleumah. Nyan dudoe meuklik teuh ureueng-ureueng laén dudoe. Rupanya watèe ka sempurna, keuneuk peuleumah keukurangan. Itulah dengan kurangnya Rasulullah geubeurangkat lé Allah. Hadirin yang berbahagia, kai lé, na teupeue mi lôn peugah. Ureueng lam syeuruga bunoe geukheun bak malaikat, "Hai malaikat, peue nyang ka geubri lé Allah nyoe kamoe ka puas, tapi na nyang kureueng puas." Nyang kheun ureueng lam syeuruga, nyang singoh dak tanyoe lam syeuruga nyan geukheun. Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng puas nyan peue?" Geujaweueb lé ureueng lam syeuruga, "Kureueng puas nikmat nyoe lam syeuruga nyoe soe tukang bri? Syeuruga-syeuruga soe tukang bri?" Geujaweueb lé malaikat, "Allahu Rabbi, Allah Taala nyang bri." Geujaweueb lé ureueng lam syeuruga, "Hai, kamoe ata nyang ka geubri lé Allah ka lheueh kamoe rasa. Tapi sipeue nyang galom? Peue? Kamoe nyoe galom meukalon Allah." Nyan rupanya permintaan terakhir ureueng lam syeuruga, geuneuk kalon Allah. I donya kamoe ka lheueh meubeuet bak gurèe-gurèe, wujud na Allah. Tapi sampoe uroe nyoe kamoe galom meukalon Allah. I donya hana kamoe kalon Allah. Teuma sampoe troh keunoe hana kamoe kalon Allah. Beudôh malaikat jak lapor bak Allah, "Ya Allah, peue malaikat, ureueng nyoe lam syeuruga, ya Allah, soe awak mantong guru, ngon peue ilakèe kalon droeneuh, ya Allah. Ipeugah nikmat droeneuh ka lheueh rasa, ya Allah, dumpeue ka lheueh droeneuh awai neukalon." Oh, nyang meunan ka jeuet, siap-siap. Maka Allah neupeuleumah droe. Watèe neupeuleumah, Allah Taala neupeuleumah droe, nyan keuh watèe takalon Allah. Hai nyoe, nyan keuh nikmat nyang luar biasa. Bak watèe kalon Allah, tuwoe keu makanan lam syeuruga, tuwoe keu syeuruga. Ya, nyan nikmat Allah nyang paleng rayeuk, nyan keuh kalon Allah. Maka sidroe ureueng inong nyang paleng saleh, andai kata na nabi ureueng inong, tuboh ureueng inong nyan jeuet keu nabi, nan tuha Rabi'ah Ad-Dawiyah. Rabi'ah Ad-Dawiyah nyan nyang keuh nyan sabe-sabe geukheun bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lôn ibadat keu Droeneuh, ya Allah, neuneubri syeuruga keu lôn. Meusi lôn ibadat nyoe lôn harab syeuruga, neucok ureueng laén neusak lam syeuruga, neugunci syeuruga nyan keu lôn, ya Allah, bèk keu lôn, lôn keunan." Nyan keuh Rabi'ah Ad-Dawiyah. Ka ureueng saleh. Meunyoe lôn kuibadat kupreh syeuruga Droeneuh. Dan lôn meunyoe kuibadat nyoe, ya ku keu neuraka Droeneuh, ya Allah, bèk neutiek lam neuraka Droeneuh. Ya ku keu neuraka. Neubuka pintoe neuraka, neucok-cok lôn bak apui neuraka, bak krak neuraka neuculok lôn. Kheun Rabi'ah Adawiyah. Tapi sipeue, ya Allah, lôn ibadat, lôn meurumpok ngon Droeneuh, ya Allah. Jangan palingkan muka-Mu, ya Allah. Nyan, meunyoe basa nyoe, bèk hana eu lôn, ya Allah. Hana neubri syeuruga tan, ya Allah, Tuhanku. Sapeue bèk neubri keu lôn, tapi neubri, ya Allah, lôn beulôn teumeung kalon Droeneuh, ya Allah. Ya, itulah nikmat yang luar biasa. Hai mi eu, watèe geukalon Allah tuwoe u syeuruga, contoh. Di Matang Guru na ureueng peugöt rumoh teungku 30 miliar. Hareuga rumoh gobnyan 30 miliar. Na rumoh nyang Matang Guru? Hai contoh ban tapeugah, bukan rumoh. Teuma tapeugah contoh. Geupeugöt rumoh 30 miliar. Kan tom tadeungoe Bapak Indatu dupai keunoe di na. Rupanya na rumoh nyan bintéh meuh geupeugöt. Reunyeun ék u ateueh meuh geupeugöt. Cukôp tari rumoh, lampu dalam, ya Allah, lagèe istana. Meugeuseudia di lam rumoh nyan makanan. Rupanya sie teungku nyang hantom manyang dumpeue na, sie uda na, sie rusa na, sie kijang na, sie glue na, sie leumo na, sie kaméng na, sie manok, dumpeue leungkap sie. Teududoe boh kayèe dalam, boh apel na, boh kurma na, boh pir na, boh anggur na, trok bak salak bli na. Leungkap. Beudôh Teungku Imum, beudôh ureueng laén nyang undang dia. Undang dia neulangkah rumoh nyan tiep malam. Laju kau ni. Meunan troh lam rumoh nyan mantong nyoe makanan cukôp jai, makanan boh kayèe hana ka dumpeue nyang that. Kira-kira Teungoh tapajoh makanan nyan. Na niet lam até taneuk kalon porno pane. Na hawa taneuk kalon porno pane. Hawa ada. Pasti hawa taneuk eu po rumoh nyoe, ka ya kan? Beuna cukai ngon sampéng nyang teuh po rumoh. Geuseuôt lé ureueng, po rumoh watèe gini, dalam meutreun. Rupanya teungoh pajoh-pajoh makanan, po rumoh meugeutreun teuh. Watèe geutreun po rumoh lé inong, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, leubeh bak artis Turki nyoe. Lagak that po rumoh. Idong mancong, kulét putéh, bulèe keuneng teubai. Uma, ya Allah, cukôp brat tari, kulét halôh keudéh lagak that. Bajèe cukôp tari sôk lé inong. Meutreun teuk po rumoh, dari reunyeun ateueh blak geutreun. Geucukéh lé ureueng, ha, jipat po rumoh. Ban taeu teuk po rumoh ukuran babah geutôp, i babah jibeuet u luwa. Di aneuk muda-muda itu HP prak pruk, prak pruk ipoto. Itunggu ibu hawa-hawa deungon foto mana lagi. Pura-pura cit sut HP, peupeudum. Pura-pura kalon jeuem foto di tiga. Lagak that po rumoh, watèe lagak po rumoh, na tinggai di manok lagi. Na teueu lam bintéh rumoh meuh. Na kalon ho laén keudéh keunoe, na tinggai teuka salak boh salak pliek lom. Ureueng po rumoh tari pane tinggai keu salak pliek, keucuali po rumoh lagèe pliek. Meusiploh menit teuka tahe meukeureuléng-keureuléng hana yum-yum. Teuma karena tanyoe manusia na siat, lé nyan pajoh lom. Ah, tapi watèe nyan, kan keuneuk lalè neueu kalon po lagak tuwoe keu rumoh. Meunan keuh ureueng lam syeuruga. Watèe kalon Allah tuwoe ju keu syeuruga, tuwoe keu makanan lam syeuruga. Pakon? Allah nyang peugah geutanyoe, nyang leubeh tari-tari ureueng tari-tari Allah nyang peugah leubeh tari Allah. Innallaha jamil. Allah itu cantik. Maka watèe kalon Allah, itulah nikmat yang kekal abadi, abadan abadi selama-lamanya. Nyang keujeuet uroe nyang paleng gèt keu Nabi geutanyoe Isra dan Mi'raj. Karena Nabi neukalon Allah. Keu geutanyoe uroe nyang paleng gèt uroe lahé Nabi nyan. Nyoe keuh alasan pakon tapeuré uroe lahé Nabi. Nyoe kampung kan? Uroe paleng gèt uroe lahé, ya, dakwah. Oh, beutôi. Nyoe lôn atô uroe-uroe gèt mantong. Nah, ngat na deupeue uroe gèt, nyoe daripada dakwah. Meunan uroe nyang teuphon nyang paleng gèt uroe lahé Nabi keu geutanyoe. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng gèt Isra Mi'raj. Keu geutanyoe uroe nyang keudua nyang paleng gèt adalah uroe Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe teuh uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe nyan Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Geutanyong lé ureueng ngon uroe lahé Nabi, sahabat. Oh, jawabannya tetap gèt uroe lahé Nabi. Kita pun gèt uroe lahé Nabi. Na sidroe ureueng geutanyong bak lôn, teuma lôn jaweueb laju, aléh nyoe, aléh kon, hom nyoe kon, nyoe lôn bak Abi. Sampai na ureueng tanyong, "Hai Teungku, pakon Nabi Muhammad taperingati uroe lahé? Pakon ulama taperingati hul uroe meuninggai?" Nyan kan? Watèe taperingati ulama ka uroe meuninggai kan? Hari ulang tahun wafatnya Abu Ulé. Nyoe hul Abu Kuta Krueng, nyoe hul Tusôk, i Jeunieh, nyoe hul Tumi. Ka taperingati ka uroe meuninggai kan? Ah, pakon Nabi uroe lahé? Aci jaweueb lé. Ilôn meunoe lôn jaweueb, lôn peugah ilôn pakon Nabi taperingati uroe lahé, karena Nabi yoh malam lahé kan ka jipeugah lé ureueng. Cit ka jipreh-preh lé ureueng. Mandum asoe donya jipreh Nabi. Maka paih lahé Nabi seunang ureueng, maka jiperingati uroe lahé. Man pakon ulama geuperingati uroe meuninggai? Karena ulama watèe lahé hana teupeue bak nyan jeuet ulama. Hana teupeue, bak tapike jeuet ulama, kadang lagèe lôn, ka jeuet keu muda. Kadang jeuet keu ugroh lom. Ya, hana teupeue. Man pakon taperingati meuninggai? Karena ka teupeue dudoe, dudoe baru jeuet keu ulama. Watèe ka malém, watèe ka meuninggai dalam keadaan gèt, maka taperingati. Nyan teuka. Nah, maka tanyoe bak lahé hana teupeue kan. Tapi Nabi tanyoe cit bak lahé kan gaga. Ha, cit neueu teuh. Nyoe lôn cerita lahé Nabi bacut. Ni. Nyoe lakèe meu'ah lôn tanyong, nyoe lam kawan ureueng inong duek noe ramé ureueng inong. Nyoe cit ramé ureueng inong lôn kalon. Lam kawan ureueng inong nyoe, nyoe lakèe meu'ah. Na nyang mumè lam kawan? Duek noe ramé, na nyang mumè lam kawan? Ah, ka. Keupeue lôn tanyong meunan? Cit neudeungoe. Ijih meunyoe na ureueng inong mumè, watèe neupeugah cerita lahé Nabi, neubeuet jaroe. Neubeuet jaroe, neupeuduek bak pruet. Bèk bak pruet gob ipoh nyoe. Bak pruet droeneuh nyang mumè. Peue lôn peugah teungku, neugusuk pruet. Watèe tapeugah cerita lahé Nabi, neugusuk pruet. Sira neugusuk nyan neuniet lam até, neupeugah bak aneuk nyang lam kandungan, leubeh-leubeh nyang ka 6 buleuen, 7 buleuen. Dan nyoe kan, neupeugah lam kitab, meunan rhot mani kam lakoe teuh lam rahim geutanyoe, nyan 40 uroe segumpal mani. Segumpal mani, 40 uroe. Artinya 40 uroe ukeue, 80 uroe sama dengan jeuet keu segumpal darah. Artinya 40 uroe teuk lom, meutamah 40 uroe, ka 40, 40, 80, tambah 40, ka 120, 120 uroe, baru jeuet segumpal daging. Segumpal daging. Baru trok malaikat, jak pruet uroe. Nyan geutuléh inan, langkah rezeki, peuteumon maut. Nyan geutuléh nyoe, nyan geupruet uroe nyan. Nyan bak 120 uroe. Nyan, meunyoe meunan 4 buleuen. Ha, meunyoe droeneuh nyang ka mumè ka 5 buleuen, 6 buleuen, hai meu-120 uroe ka geupruet uroe, ka na uroe. Nyang 5 buleuen, 6 buleuen, ya. Nyang sira neuduek neugusuk. Watèe lôn peugah cerita lahé Nabi neugusuk, neuniet ju lam até neupeugah bak aneuk, aneuk, watèe lahé kah teungoh bulan aneuk, beukapaté aneuk, beukameuiman aneuk. Bulan neuniet ju peugah keu. Man na peungaroh teungku, kiban peungaroh. Na tom neudeungoe droeneuh ureueng watèe mumè geubaca surat Yusuf, na tom neuh. Keupeue ci neuteumike lah, keupeue? Karena geucerita-cerita Nabi Yusuf lagak. Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neuh sang buleuen purnama. Jadi lagak keu Nabi Yusuf. Di ureueng peureulèe beulagak. Maka geubaca surat Yusuf. Nyang peureulèe lagak aneuk baca surat Yusuf. Geutanyong lé ureueng mantong guru nyang carông. Buka teungku, meunyoe tabaca surat Yusuf, jeuet lagak lahé aneuk, lagak. Man droeneuh hana lagak aneuk teungku? Nyan, ilôn mak lôn salah ayat. Watèe keu galom na lôn, soe ingat leubeh geuh nyan. Imak lôn ayat kursi tapi-tapi geubaca. Mangoh. Ilahukum ilahu wahid. Nyang ingat-ingat, oh, dah wahid tu. Nanti ya, nyan selesai masalah. Ada ureueng komen nyan keu nyan juga. Dia dah peugah keu jih, oh, keu jih meunoe. Nah, kan dideungoe ju nyang jih pakai, jih pakai seungab kon. Bukan. Ha, maka ureueng nyang peureulèe beulagak baca surat Yusuf. Iji kan tanyoe mumè, peungaroh ni, peungaroh. Nyang keujeuet kan, watèe mumè, neubloe foto-foto ulama kan. Tapi nyoe kon na meukat tu. Foto Abu Tumin, Abu Kuta Krueng, Abu Paya Pasi. Nah, hana neubaba HP, neucuci, neupeuduek lam kama. Neukalon. Watèe mumè, beuseuring neukalon-kalon nyan. Meunyoe lam kama, teuta-éh, neukata-eu tapi. Keupeue? Watèe neueu nyan, neuniet lam até, "Ya Allah, aneuk lôn beulagèe-lagèe ureueng nyoe, ya Allah." Ya, peungaroh nyan. Malah meunoe tanyoe, meusti teukeudi hana aneuk. Nazrul ulama ibadah. Kalon ulama nyan ibadah tu, Pak. Taeu wajah ureueng malém ibadah. Na tom neujak-jak bak rumoh Abu Paya Pasi? Nah, ha. Meunyoe neujak bak rumoh Abu Paya Pasi, ya, ban neutamong kan? Siap neutamong. Ya, kan meunoe beuteuhah pintoe sa. Ya, rak uneuen. Rak uneuen nyan kan na meuseujid kan? Lam rumoh meuseujid. Dan Abu Paya Pasi lam rumoh meuseujid. Maka bak meuseujid nyoe na salah. Meuseujid pribadi ya guna lam rumoh. Nyan kan? Kali lôn eu sigoe. Rupanya lam meuseujid nyan, meuseujid kadang lagèe nyan peudeh barat. Nyan, i likot, i sampéng nyan, na foto, foto beu raya mari, nyan lam mari nyan na foto ulama-ulama. Lôn kalon Abu Paya Pasi lheueh geuseumayang, geudong siat. Geukalon di foto nyan. Geu-eu foto nyan, i watèe foto Abuya Muda Wali. Alèh nyan gamba Abu, teumasok Abu Kuta Krueng, alèh nyan Abu Lhok Nibong. Nyan Abu Pèe Pasi geudong siat geukalon teupoto nyan. Sabu Abu Krueng Kalé geupeurati geu-eu mandum. Ingat lôn, pakon Abu geu-eu poto ulama. Rupanya nyoe keuh, nazrul ulama ibadah, melihat ulama ibadah. Ilôn watèe lôn dong likot Abu Pèe Pasi ngon jeupeue mi. Lôn dong lôn eu, Abu geu-eu teupoto nyan. Ilôn lôn eu si poto nyan. Ilôn lôn eu kan poto lôn pat geupeuduk. Rupanya nyan. Nyang keunoe peuduek poto lôn pat. Nyang cukôp duhai. Bukai lé. Nyang lôn peugah, neu-eu kalon peungaroh tanyoe mumè. Aneuk artis, pakon lagak-lagak aneuk artis. Rupanya artis nyan watèe mumè, jeuet artis laén. Artis Indonesia, ijak u Jepang, ijak Korea, kalon artis Korea, kalon artis jih, foto bersama artis. Maka teulahé aneuk lagak. Nyang nyoe sebab wajah penting beulagak. Meutanyoe mantong guru pakon hana lagak lahé aneuk, watèe mumè ulang lagak. Moto mu dak eu moto, mukoh, lahé aneuk ni. Odong-odong. So, ada ureueng dak meunan, hai, hai nyoe, hai, tanyoe kan meunurot nyan, tanyoe kan hi ho, penting akai juga, tanyoe ni kan? Ah, ya, meunan. Aci